Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым. Ингиригиз ашхы болсун, хурметли эгечлерим. Бюгюн 4 майны 2026 джылны ингириди, ашхамыды. Бу Къарачайны къайтхан заманында ким тюбегенни юсюнден экинчи бёлюмюн бериуюн эте турама да, талай зат айтдым. Ал джанында. Къарагъыз, болгъан мессенджерледе да этеме, Къарчы десегиз табарыкъсыз. Ссылкала да барды. Терсирек этген затым болса, джарашдырмай этген болса, бек айыб этмегиз. Билесиз да, мен да сизнича бирме, профессионал тюлме, тёзалмай чыкъгъанма. Ну, чыгъаргъа керек болгъанын билеме. Арт кюнледе къаты къадалгъанма, былай бу Къарачайны ызына къайтхан кюнлеринде къачхы чибинлеча джабышхандыла да бу джабагъыла юсюбюзге, быладан ары артылмасакъ мадар джокъду. Ол биягъында да айтдым. Къарачай миллетим, биз 600 джылны алгъа хазар къаллары болгъан къабарты бийледен кесибизни ары артханбыз. Энтда 600 джылдан ма уллу Аллахны кючю бла, Аллах айтса, энтда джабагъыладан, ол къаллары болгъан, только Йеменден келген джабагъыладан артыла турабыз. Билгенибиз уже кючдю. Мен Темирболатланы Салихма, Къарчы Борис бийни джашыма, къарт атам Азрет болгъанлыкъгъа, биз Темирболатлары барыбыз да Къарчаны юзюгюнденбиз. Ол биягъында ол сиз билген Спидинфо дегенни ал джанында голосовойуна тынгылай тура эдик да, тукъум тамадалагъа асылсыз, сыйсыз затла сёлеше тура эди да, аны къарай туругъуз ол, эм сейири аны ол группасында затда олтуруб, эм мени сейирсиндирген, былай керти кёл бла сейирсиндирген. Алайда олтургъан бир уахтын утхан бир аммала меннге чыгъыб, бир затла юретебиз деселе, алай-былай деб. Ма бу сыйсыз затланы айта тургъанла. Ангыламагъан бир джерлери бар. Ала джабагъылалла да бизни Къарачайыбызны менталитетин ангыламайла. Мен голосовойлагъа тынгылатсам, шо бир тынгылай туругъуз. Была къарачайлыла тюлле деб, мен сизге бошунакъгъа айтмайма. Сиз алай сагъыш этесиз, ой, сюймейди да джабагъыла деб бир затны къурагъанды деб. Огъай, бизге бир да ушамайла, кёремисиз, сый, намыс, эр киши тиширыу бла къалай сёлеширигин, затны ангыламайла быланы, кёресиз да, была къарачай миллетден тюлдюле, базовый затларыбызны билмейле. Мен тели джаш болуб айтмайма да бу затланы сизге. Тынгылайыкъ энтда. Думать об этом. Сен миллетинг ичинде смута этиб айлансанг, дунияны къатышдырыб, кертден копейк алгъанма да, копейк тутарыкъма деб. Так же нельзя. Так нельзя. Насколько бы ты не был голодным, насколько бы ты не был всеядным крокодилом, а всё равно когда-нибудь ты должен нажраться, нет? Нет. Тукъум тамадаланы ичинде, келигиз, кертиге керти дейик, бир-эки бизнесмен бар эсе да, серьёзный должностьлада, креслолада олтургъан бир-эки адам болгъан. Ала да алай кёб заманны, продолжительный заманны болмагъанла. Ма бу сыйсыз пардакланы, кёремисиз, миллетге внушать этиб кюрешелле. А депутатлада, районлада главала болуб, джылла бла олтургъанла уа. Ол ала кёрюннген структуралалла. Кёрюнмеген структуралада, былай кёзге кёрюнмеген структуралада бу джабагъыла бар олтуруб туралла. Терлеб ишлемез, къара иш болмагъан джерде бары былалла. Эслеймисиз, миллетни эсин къайры буралла. Тукъум тамадала къралны ашагъанла, миллетни затын ашагъанла. Репрессия ачхагъа къолу джеталгъан бир адам болгъанмы тукъум тамадаланы ичинде? Хорошо, болгъанды дейик, ну, бир юч адам болсун, джюзле бла адамланы ичинде. Аллай должностьда, репрессияны ачхасын хайырландыраллыкъ должностьда киши болгъанмы? Бу электросетьле, теплосетьле, водоканалла, ол болгъан структурала, бу ёзенле Уллу Къарачайда, Домбайда, была кимге юлешинип туралла? Тукъум тамадалагъа юлешинипми туралла? Келигиз, бир сорайыкъ. Они не нажрутся. Была тоярыкъ затла тюлдюле. Сора кимге эсе да сёз табалла, юй къуругъан. Сиз кимге сёз табар мадарыгъыз барды? Быллай бир бир ничтожество бола тургъанлайыгъызгъа. Ой, Аллах. Ногъайлагъа къарагъыла. Ногъайгъа сизни не отношениягъыз бар? Вообще не къарнаш народ дейсиз, ий? Хериджин. Биз монголла тюлбюз дейле, сора барып ногъайлагъа къарнашла дейле. Эм уллу задачаларыбызны бири бизни ма бу хоншу миллетле бла, кёресиз да, быланы адамлары бла, адыгла бла ортаны иги кесек аман этгенле. Энди къарагъыз, ногъайлыланы къолгъа алгъанла. Бусагъат талай сыйсыз затын ачыкълайым ма бу затны, ма бу пардакны. Кеси аллын этмейле деп, аны ючюн айтама быланы. Целенаправленныйди. Ногъайлылагъа хор садакъа деп тургъан, бизге къысылып тургъан, джанларым, джаныбыз деп тургъан ногъай миллетге сёлешине тургъанны кёремисиз? А ногъайлыланы уа нек кёрюп болмайла? Къарагъыз, неблагодарныйлеге. Ногъай элге джагъанасха келип тюшгенле да. Ногъайлыланы опустевший эллерине, кёремисиз? Болгъан затлары алайда къалып, юйлери, дворецле болмагъан эселе да, къалала болмагъан эсе, ногъай элге келип киргенле. Джагъанас ногъай эл болгъанды ёмюрю да. Алайгъа келип киргенле, аланы юйлерине. Кёремисиз? Ма? Джашауумда да кёрмегенме. Вот что значит, да, в школе не учиться быть тупым, да? А потом пытаться умничать. Сатю, тупой деп голосовоюнгу кёргюзтейикми? И Нарсана Кисловодскийден узакъдамыды деген, тупой деп анга айтылады. Ани орус сёзлени Википедияны окъугъаннга айтылмайды. Тупой деп Нарсана бла Кисловодскийни айыралмагъан, ууахыт унутхан сени джылынгда, тупая деп анга айтылады. Страшнее ничего нет. Вот страшнее вообще ничего не может. Тюз айтады. Кеслери къарангы, кеслери. Ну, мен была тупой дерге къалай айтыргъа керекме? Дуппукъ дерге керекме да? А дуппукъ бла тупойну не башхасы бар? Почему они обижаются, ма айтады? Ну, ладно, дуппукъ дейим. Или не айтыргъа керекме? Или башлары джонулгъан десем, им легче. Джашла хапар айталла, ногъайлылагъа баргъанбыз да, дейди. Ючюсюнде. Алайда вокзалда, Аллах разы болсун, ким эсе да къарачайлыла салгъанла дейле. Тюз, джангылмай, тюз ангыладым эсем. Къарачайны келгенине бир табличка да салынып, дейди, бир уллу неме. Ногъай кишиле тюбелле, дейди, къууандыла, хапар айтдыла, дейди. Алгъа излегенле да реставрация деп, унамагъанбыз деп сакълап тура элле, дейди, аны. Ногъайлылагъа барып, тюбеп, къарнашларыбыз деп, ма тукъум тамадаланы талайы, джашыракъ поколениясы барып келгенле. Аллах разы болсун. Мен эл бла бир къууаннганма. Джабагъыла барып этмеген зат, ол сыйсызлыкъ да, ол миллет да аманды, ол миллет да немеди. Башха байракъ неме. Не байрагъыгъыз сайланнганмы этген, табан нюденигиз бир кърал структурадан ётгенми этген? Къайдады ол бжедукчугъугъуз, ол геральдист Темирболатов деп, геральдический палатагъа кирип, андан чыкъгъанлай ызына неме болгъан? Къайдады ол бжедукчугъугъуз? Нек мяу демейди? Къайдады, бир джерде бир кёрюнсюн да, анасындан джигит туугъанды да. Не ол серагурасына урдура тургъан бир барды. Неме, Ибрагим Шаманов деп. Бир чыкъсынла бери. Не ол, кимди аты да алайда, ол Шармыш Зауукъ, Бегеулов Рустам. Не ол Каракетов Мурат. Биреуню сау Малокарачайда туудукълары тургъан кишини малкъарлыкъ деп джазып, бетин къатдырып олтурады. Нек джазмайла, сизни нек салгъанла энди? Ногъайлыла бла аман этерге. Кёремисиз? Джамагъат, къайры бара турады чотлары? Энди эм страшный затларына тынгылагъыз. Не? Как вы думаете? Тынгылап барыгъыз. Аман айтады керек. Ну, как вас назвать по-другому? Айтыгъыз. Джукъдан хапарыгъыз джокъду. Не ёнгелю барды аман айтыргъа? Кимсе сен вообще аман айтыргъа тукъум тамадалагъа? Сыйсыз. Тамам залим къатынса да, ол юйюнгде бир къахкъох сутенёр барды. Бир чыгъар да, бир общественный затха бир къатышдыр. Нек джашырып тураса юбканг артына? Ол сутенёрну бир чыгъар, миллетни аллында бир джумуш бир этдир. Анга киши сагъыш этерге унамайды. Аны да юйде бир сутенёру барды, олтуруп тургъан. Нек чыгъармайды аны, нек эшитмейбиз аны? Къарачай бла разницасын ангылаймысыз? Терс тюз эте эселе да, тукъум тамадаланы, тукъум тамаданы тиширыуду деп, бири-бирин чыгъарып эшитгенмисиз бир тиширыуну? Кеслери чыгъып этелле. Аман иги эте эселе да, кеслери джылы келген къарт башлары бла чыкъгъан этелле. Аманмы этелле, игими этелле, ол тукъумну ишиди. Биз кесибиз ортабызны айырырбыз, къарачайлыла. Сен бир чыгъар ол сутенёрунгу, ол сени артынга кирип, къакъгъа этип тургъан. Во-первых, бизни тыйгъанлары биринчи черкесле тыйгъанла бизни. Потом чыкъгъанла ногъайлыла. Потом срочно ногъайланы чыгъаргъанла аллыбызгъа, къобуз бла, неме бла, эслеринде да болмагъан ногъайланы бизни аллыбызгъа чыгъаргъа. Аллах онгдурмасын сени. Сен эки миллетни ортасына фитне этгенни, Аллах юзюгюнг бла къоратсын сени. Сен хылымылыны. Сагъат доказать этейим, къаллай наглый ётюрюк айта тургъанын бу затны. Они хотели нас там остановить. Ногъайла, алайда ногъайны къыйырында къояргъа излегенле бизни. Вообще изначально Невинкагъа тохтатыргъа излегенле бизни. Эсигизге алдыгъызмы бу сёзню? И по дороге ненча кере кюрешгенле тыяргъа. Бери келтирип, былайда джашап тургъан адамланы ызларындан неме этмез ючюннге. Иймез ючюн бизни до конца таулагъа дери. Вот. Сора эшек чийин. Сеннге ол подлость этип чыкъгъанла, сени тыяргъа алайда. Тупица, тупорылый. Они для того, чтобы прямо они тебе были так рады. Дубина джыйын. Вам эту политику внушили тогда, в то время, а вы теперь её будете передавать. Кому вы это будете передавать? Своим штанам, которые у вас на жопе не держатся, а быдырларыгъыз чыгъып. Бу арт сёзлери, ол кеслерин тыялмай тиширыула бла тенг болад дегенлеге, ол сиз джакълагъан тиширыула, сатюле, къалай сёлешгенлерин кёрдюгюзмю тукъум тамадалагъа? Кёрдюгюзмю? Тукъум тамадалагъа аны ючюн не боллукъду? Джугъутурну къулагъына джел, аяз тарагъанча да боллукъду. Алагъа не боллукъду аны ючюн? Аны ючюн сыйларым чюркдю. Аланы бир уллу тукъум сайлап салгъан этген. Алагъа не боллукъду аны ючюн? А миллетибизге ошарып барды. Миллетибизге заран болад ма мындан. Ма быллай сыйсыз сёлешинсе, биз ма бу затдан, джамагъат, къачан артыллыкъбыз? Тёгерекде бир миллетде, Кавказны миллетлеринде, ийнаныгъыз меннге, ма быллай къыйынлыкъ басмагъан бир миллетни. Бизге уллу палах келип турад. Миллетибизге уллу палах тюшюп турад башыбызгъа, ангылаймысыз? Ма бла, бла. Аллах онгдурмасын, не кеслерин, не балаларын, не туудукъларын, ма быланы бизни башыбызгъа тагъып, быланы крышевать этип тургъанланы. Бир кюнню бир юзюклери онгмасын. Бизни миллетибизге ёмюрде болмагъан, Кавказда болмагъан бир сыйсызлыкъны келтирип тура эселе. А энди ногъайлыла бизни тыябыз дегенлерини юсюнден айтама. Къаргъыш айтды дерик болурсуз. Алайда атам-анамы да къаргъагъанла бар эди да. Аны айтханым, къаргъышны биз да айта билебиз. Эр киши да айтады къаргъышны. Аны ючюн сыйы тюшмейди. Джик-джигигизге дери джетерча, джети туудугъузгъа дери барырча бир къаргъыш айтырыкъбыз. Аллах онгдурмасын биригизни да. Ол таван нюделлени тагъып, ол ётюрюк байракъны бизге тагъып, ма быланы сёлешдиргенлени бизге. Ногъайлыла бизни тыяргъа излегенле дегенни. Эки-юч ётюрюкню айтайым. Къарачайгъа эм уллу къыйынлыкъны ким салгъанын айтайыммы сизге келгенлеринде? Ол джукъ билмегенликлерине къара, ол тукъум тамадаланы затны транспарантларында Саид Токаевни кёргенме да, артыма аугъанма. Саид Токаевни последователи, тукъум тамадалагъа айтама, сизге не айта тургъанын кёрдюгюзмю? Кёрдюгюзмю? Аны картын салып айланы. Къарачайлылагъа митингле этип, къаты сёлешгенди, былайда джашагъанлагъа джукъ айтмагъыз деп, Саид Токаев. Ол сизге талай кере айтханма. Ногъайлыла, кёрдюгюзмю, бизни тыяргъа излегенле, таза джюрекден тюбемегенле деп. Аллах сакъласын ногъай къарнашларыбыз эшитгенден, джанларына тиерикди. Эшитгенигиз болса да, тюзюн ангылагъыз, была къарачайлыла тюлле, была Йеменден келген джабагъылалла, была къарачай миллет тюлле, тюзюн ангылагъыз, ногъай къарнашларыбыз. А была уа айта тургъанын эшитдигизми ол ётюрюкню? Талай джылдан, кёремисиз, Саид Токаевни кёрюп болмай элле 90-чы джыллада аталарыбыз, энди ала кетгенлеринде аны ызына тагъып келелле, кёрем. Тукъум тамадаланы да терсликлери, транспарантха аны нек салып тура эдигиз? Саид Токаев кюрешгенди аны этип. А ногъайлыла къайтарыргъа излегенди дегенни юсюнден ма бу сатыучулагъа бир вопросум барды. Талай кере айтханма, Къарачай бери кёчерини аллында, меннге ийнанмай эсегиз, талай организацияда, архивледе барды. Джанибеклени Сосланбек харипни интервьюсу, Учкулан школуну директоруну интервьюсу бар. «Мен кесим къурайды» дегеннге. Излесегиз, табарыкъсыз. Анда Сосланбек харип алай айта эди, Аллах джандет эшигин ачсын. Бир къауумланы 3 айны алгъа алып келген элле, бизден, къарачайлыладан алгъа, дей эди Сосланбек. Аны къуру мен билмейме да, къуру Сосланбек билмей эди. Къарачайлыла биле элле, атагъызгъа, анагъызгъа соругъуз. Энди сатю сеннге вопрос, сеннге аны юретгенлеге да, сеничалагъа да, эки миллетни бузаргъа излегенле да. Ол 3 айны алгъа келгенле железнодорожный перронда, Невинкадамы тура элле, аланы иерге унамай Къарачайгъа? Неге ётюрюк айтаса, ма алайды. Да сгинет ложь деп, ма алайды хар затыгъыз. Джабагъыланы талайын, алагъа ишлегенлени да талайын, талай адамны, талай айны алып келгенле. 57-й джыл, 56-чы джыл бизден алгъа алып келип, алайда ала юйлени сайлап, полянаны хазыр этип, Черкесскийде, Карачаевскийде, затда квартирлеге киргенле. Юйлени, затны сайлап, полянаны хазыр этип тургъанла кеслерине. А Байтуугъа кёре уа бизни иймегенле дейди. То есть аланы ийип, бизни иймейми къоярыкъ болгъанла? Неге ётюрюкню айтаса, башха миллетге юсдюрюр ючюн, тукъум тамадала алагъа баргъанын айтыр ючюн, кёрдюгюзмю ол сыйсыз обвиненияны айтханын бу затны? Джамагъат, хар сёзлери ма алайды, иги сагъыш этип барыгъыз. Логика деп наука барды. 24 правиласы бар. Анга неме этсегиз, бешинчи правиласында аякъ юсюнде къаллыкъ джабагъыны къоярыкъ тюлсюз. Кёрдюгюзмю айтханын? Ногъайлыла алай эте элле деп. Монголла бла ногъайлыла деп. Кёзюгюзге бир хыны къарагъан, аман къаны бла къарагъан къарачайлыгъа ногъайлы кёргенмисиз джашауугъузда? Хазна кёрмегенсиз да. Бизге джагъылып, къарнашларыбыз деп кюрешселе, ма бу сёзлени эшитилсе, не айтырыкъды? Ала да. Кёллери къаллыкъды да. Ала мынга къарачайлы деп турлукъ да, муну джабагъы болгъанын билмей, хубийлагъа джазылып тургъанын билмей, керти хубийди дерикле да. Джамагъат, была джетген джер алайды, быланы къоллары, аякълары джетген джер алайды. Шо Аллах ючюн сакъ бир болугъуз быладан. Ма бир голосовойда ненча ётюрюкню ачдым. Кёрдюгюзмю? Мен бу къатынлагъа тынгылар ючюн айтмайма. Была къаргъалача аланы кюнлерин кёргюзтелле да, аман хапарны келтириучю къаргъалалла была. Бу сатюле, уахтын ютхан сатюле. Алай простой тюлле. Кёресиз да, аман хапар джайыучулалла. Тарихчилери нек чыкъмайла? Бир чиновник быладан чыгъып, Таваннуденни нек тебермейди? Ташатын хат этип тургъан болмаса, кёремисиз, административный ресурсну этип. Таваннуден текмет деп айтхан бир чиновникни кёргенмисиз? Бир къуллукъчуну кёргенмисиз? О городлагъа, о шахарлагъа, о къууанчлагъа, административный зданиелагъа ким тагъады Таваннуденни? Аланы оноулары бла тагъылады да. Подлостьларын андан билигиз. Аланы тагъып, оноу этип, кеслери ары кирип чычханлача. Аллах айтса, бери чыкъмаз джерге, иги тёрт джанында къаты бегиген темир чыбыкъ бла, иги тап джерге барасыз. Алай бугъунургъа уста болдугъуз да энди, миллетден Таваннуденни да алай салып. Аламат тёгереги да темир чыбыкъ бла джабылгъан, къаты миллетден сизни ары бир джанын этген юйлеге барасыз кёп болмай. Я Аллах, сен бер. Кёбюгюз къалмагъан. Алай миллетден ары айырылып, Аллах айтса, кёбюгюз о Таваннуден ючюн барырсыз ары. Кётюрмегиз тюрлю-тюрлю байракъланы, Къарачайны кесини байрагъы болгъан. Джангыз бир джолубуз барды, миллетге чыгъып ол сорууну соргъа керекди, джамагъат. Аллай-быллай байракъ дегенде. Джангыз бир соруу бар. Къарачайны байрагъын къайдады, бери табайыкъ деп. Всё, аны бла бошалды болгъан хапар да, болгъан къайгъы да. Быладан да артылдыкъ. Джазгъы джангурча алып кетдиле быланы немеге. Андан сора башха джолубуз джокъду. Кёрдюгюзмю? Эки видеогъа къаллай бир затны айтдыкъ. Сакъ болугъуз, Аллах кеси сакъласын Къарачайны. Энтда тюбербиз. Ассаламу алейкум.